Pubbekavānuyācikā Sīlavatā Lābhoti. Puriṭṭhā kho aṭṭhaṃso cattāri karamasamāgatā, tatthāyasmante purusā āyuṃ suddhā parisuddhā, dutiyampi purusā āyuṃ suddhā parisuddhā, tatiyampi purusā āyuṃ suddhā parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Idaṃ kho āyasmato nidānaṃ, etaṃ cattāro pārājikā dhammā, vuṭṭhā te ārakkhasaṅghā, disesā dhammā, diṭṭhā te aññatarā dhammā, diṭṭhā te pācittiyā apācittiyā dhammā, diṭṭhā te pācittiyā dhammā, diṭṭhā cattāro pācittiyā dhammā, diṭṭhā sesā dhammā, diṭṭhā cattāri karamasamāgatā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttānukampitapaññāpannaṃ anatthasammāsaṃ anesaṃ āyasmati. Tathāsabheheva samayehi sammodamānehi abhivadamānehi sikkhāpadāni. Sādhu. Sukhā saṅghassa sāmaggī. Bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Ovādapātimokkhaṃ tīhi gāthāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghāti, samaṇo hoti paraṃ vihiṇayanto, sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalasupasampadā. Sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anupaghāto, pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ, pantañca sayanāsanaṃ. Adhicitte ca āyogo, etaṃ buddhāna sāsananti.